Кеште сайлы достлар, көргеніңіз кібі бізі мұсафірлеріміз бүгін субетіні башқа тілде, яғни музыка тілде башладылар. Бүгін бізде құру субет дегілді, музыканен өлі қарышмыш бір субет олжақ студиямызда чалғыжылар бар, веоларыны тақдим етменге істейміз. Сайғыл достлар, аккордеонжы Ескендер Мұстафаев, веддавулжы Лиман Бакалов бүгін бізім студиямызны яраштыралыр. Селям алейкум. Селям алейкум. Хайырлы болсын. Сау олыңыз, сізге де хайырлы болсын. Кейфіңіз насыл? Яқшы, сабақтан келдік сізге. Яқшы ол. Яраштырмаға деген дайындасыңыз, эфиріңіз ма, қызмет етсе. Яраштырдыңыз бізім яйынымызды, мен белесем. Бірінші нотадан деген дайын, бірінші нотадан яраштырдық сабақтан, ма, қызмет етсе. Чалғыжылар бізге сық-сық айталар, олар бөлі әрте оянмаға асылында алышмадылар, ама бүгін бөлі исключение кіп олды. Йоқ, асылында біз так сабақтың тек юқлаймыз. Чүнке геже бізім илхамыз келе занимация япмаға, там, насыз гейтем. Репетициялар кечірмеге. Да, сон сабаха яқын юхуға кетеміз. Жаман сізге насыл? Мұн бізде де базы вақты ола оле, енді ақшамдан азырланасын, азырлық көресін сабаға, там, яқын көргенде. Енді той вақытынан азайтеміз ке, ақшамдан тойлар шилер ола сабасына, Стим, стесең де, стемесең де, адетіміз бар, келінге чықасын, саба саат еді, кетесін, еолар, шилер, назай тәм, юқы болмай. Асылда бақыт еқ, еқламаға. Конечно, он сиде. Сон кеу бала кеч қалы, біз беклейміз, даң кеч қалы. Ама вазифесі еді, саат 9-ға келмеге. 9-ға десе, саат 12-ден де чықа келмеге. Кірімді тар адет үште, кеч қалмағай. Ве вақытыны созмақ үшін музыка чалып тұрасыз. Әбетте. Ясы сайтыңыз кежеде репетициялар япасыз, сіз башқа қоран тазаларыңызға кедер етмесіңіз? Музыкаға алыштылар олар? Йоқ, менің бабам пек расчетлі бұ тарафтан, чүнке әв құрды, ве летний временка япты. Менде бұнен возможность бабам вердім аға, мен онда ой студиям яптым. Үзе. Балларма, апайма, анама, бабама зарар етмейм. Үште, Алла әр бір чалғыжыға бөле имкеанны насип етсін, бөле айры бір студияда чалмаға, чүнке мен бөле түшінем, егер квартирада яшаған бір чалғыжы оса, квартирада бөле музыка чаламасын істеген вақыт. Досларым бар, олар... Қатыңда отыра. Квартирада? Квартирада яшаем. О вақыт бұтын қомшылар гүзел музыканы дүлейдем ек. Бұр тарақтан айтқанда, әпсі қомшылар қырым татарлар, олар чүнке бұл меселеде, назатайын, теріз бақмайлар. Бірінші тажда яшаймыз, подвал помещанияның тегеран ұзыны еріне кетірдім, үште дегенде, бір репетиция атмаға бір вақыт ши баранда. Асылында музыка олған ерде, мен белесем, әр ерде байрам демеге мүмкін, демеке сізің әвіңізде, яшаған әвіңізде әр күн байрамдыр. Назайтайым, вақыт толса, байрам ола, вақыт олмаса, вақытына көре. Вақытым олса, репетиция япам ши заниматься етем дегенде. Емде дауылжылар, мен яңылышмасам, олардың бөле имкенлары бар. Дарбуканы, яда дарені бөле безінен ортелер, весесі біраз бөле пек яңғырауық чықпай. Енді істегіне көре бере, енді юрегіне көре бере. Стесе, сестендіре, стемесе, чулар, шилер қойып дегенде. Комшыларға кедер етмесіндер деп. Комшылар енді дүнесін отырсын дегенде. Шалға әлетінің сесі, мен белесем, чалғыжының кейфінен бағылыдыр. Яңи сіз насыл кейфіне, насыл дұйғыларнен. Сәрінген әді бұл балықтан бөтші деген дайын, әнде кішкенілікте олғанда, назайтаймызге, базы вақты кетші, әнде бір музыкал неге істедім бармаға деген дайын, анда бұл әлет ең әді, назайтайым, мәжбұр олдым бармаға аккордеон әлетке, аккордеонда бір 5 ел оқыдым. Чаларсын? Йо, сағы ол, чүнке ол, мен аккордеон білесіз, ә? Деген дайын шиім, өтет инструментім. Әле вақтыны боғасын келіп кеттім, апяджеке деген дайын. И баз вақтына бұда чаламыз деп ол трампетеде. Назайтайым, бүрекке яқын деген бір ши. О, тек бұл аккордеон чалдың? Ну, чалған деп. Бұрас. Бұрас, е. Тойлар мерсімі, мен білесем, шымды бұрас тоқтады ораза вақтында.
Ама асылында біз алышқанеді ка тойлар мевсімі мұна барде башлап, мұна күзде бітейді. Бұ сенесі мен фархеткенме көре, біраз бір той мевсімі бұтын елде мұнда олды. Чоқтан-чоқ тойлар вешімді не күніне бақыла, не мевсіміне бақыла, ер бір мевсімде, ер күнде тойлар чалына, ойле мұ? Ойле, біріншіден істедім бүйіктен бүйік тешекір білдірмеге бізім қырым татар халқымызға. Бақмайып бұ яшайышқа, бұ, насызге айтайым? Вазиетке. Вазиетке. Машалла қалқымызға бөйле дүлбер, тойлар япа, әйлік япа. Асында олар дұшымелер бұ той-тойының нас олажақ. Не, дұшымелер, ама бұйік вазиетке олар пек іштірак етелер өз қорантамызға дүлбер-дүлбер әйлік япмаға. Машалла, қырым татар. Әлбеттеве, бізім әсас әдетлерімізден бұрысы бұл қырым татар тойлары бізім мили музыкамыз, ерларымыз яңғыраған ер, бізім әдетлеріміз бөлелікнен сақланып қалып. Базы вақытында бізім мили музыка ерінде тойларда асылда ола тұрма, ну, олып тұрмайып. Ең, басында жеде бір проблема бар бізде. Чүнкі рус мәселесі кечілі. Чүнкі тойыда башлайсын, ярысын ноутбук чала дегенде. Чалғыжыла чалмастылар, сумарлайлар чешіп түрлі аваларын. Аман апа жаңа, инсан бөле бір... Да, инсан бөле бір ши деген. Ну, біз инсанларын еріне кетіреміз, чүнкі адамларға біз керекміз. Назайтаймыз Құжы біз бойынымыздың борыжы дегенде. Базы чалғыжылар мен ешіткен едім тойларға келгенде яса қоялар. Яне бөле-бөле музыка олмай жақ да чоқ қырым татар ерларына сымарлаңыз деп, сізде ойлешелер ола мұ? Оны мен білесем да чоқ чалғыжылар дегіл той сайыбы қоя. Чалғыжылардан да мен ешіткен едім. А, ойле мұ? Бар. Бөле да алып баржылар бар. Абләзіз бе, бізім топ алып барыларымыз. Біз оларға айтаймыз, балар, бүгінде қырым татар түркілері авалары чалынсын тойға. Чүнкі бұм ноутбук зарар әте бізім культурамызға. Біз тойға келгенде бізім бірінші ағравая, Бізім возможность бар чалмаға өз аваларымы. Той башында дегенде. Той башында. Чүнкі ағырама башланай, сон башлана чупа-чупа. Чештүрлі. Земани вигерлары. Кавказ ерлары да чоқ. Чоқ, пек чоқ. Барыш бар. Істередім ке айтмаға риджам бар өз қалқымызға. Сымарламаға тек қырым татар аваларына. Чүнкі бізім тіліміз ғайып ола, культурамыз жойыла. Біз не қалдырачамыз өз балларымызға. Бұл папито-мапито олмаз. Чүнкі әвден керек лафетмеге ана тілінде. Егер сен чықсам әлікке, сана дәвет етерлер, Не біздің баларымыз білежек? Олар дейлер, «Я сен кімсін, қырым татарым? Я не үшін сен сымарламайсын қырым татар аваларыны?» Бұл пек вазетлі ше. Оңна керек айырлы бір мефсиет вермеге. Үзел тілек, чоқ сау олыңыз. Кершіктен де, яуеле аллар ола ма? Бір адам келе, бір... Ер сымарлай қырым татар еріні, ләкін сіз оны білмейсіңіз. Әлбетті. Бұл ақыт не әпмақ керекі мәмді? Чүнкі бөлі ерлар бар ке, бізім қартларымыз оқадар чоқ ер біле, шу ерларыны атты әпсі чалғыжылар да білмейе. Еріне кетіреміз дегендейін, чүнкі о адамын лаф етіп, стегеніне еріне кетіреміз. Яңы бір компромиске келішесің. Чүнкі білмейсін, бізді мен дан чалғыжы дегілім. Да чоқ-чоқ керек өгренмеге. Афу сорайсын, ве сорайсын, ағам. Өгренірміз, вақыт кешін. Өгренірміз, о анашылы, ама
Yardım etiniz, sözlerini veriniz, yazıp alamız da. Evet, bunu şu hafta nasıl öğreniyorsunuz? Şu sözlerini, notalarını mesela nereden, tek insanların yardımının ya da belki de bazı bir eski, bilmeyim, kitaplar, nota, defterleri. Kitaplar şeyler otkala bizimle, ben nasıl edeyim ki, bir tam karababamdan kalan kitaplar anamın nasıl edeyim, Talmudlar diler. Bazı vaktinden de bayağı bir Kırım Tatar Türkleri var. O işlerimizi yazıp aldık çünkü ну восстановили дегенде. Ну Аллаха шүкүр мына жерде ошолор бар. Өз архивиңизди топлайсыз. Да. Чүнки андан мындан тапасың, ну уже баягы түркілер топлана. Чүнки ошолорду билмек керек. Мерахлы эмде жалгыжылар да бул асында олар да өмүр бою инкишаф этмек керек. Чүнки яңы-яңы асында яңы деп айтам, ама бу эскирген биздин жырларыбызны кайрадан өгренмек, популярлаштырмак, чүнки кет-кете биз өзүбүз музыкабызды популярлаштырсак, сонуну энди халык да тойлорда смарыш этежек. Вот Фетислям, сени бир аз доогурлайм, популяр этмек бу бек жакшы. Ама нас этмек аны. А нас этмек мүмкүн. Эгер у фольк абасы, мен белесем, мен фикрим. Ну, керек япмага, бираз тикаран дейміз. Земаневи аранжировка. Тикаран дейміштірмеге. Ремикс, пеймикс, олей ши олмаз. Чүнке мен, эвде, эрдайым милет радиосы чала, ве базы вақтында олмайжақ туркулер, Кырым татар туркулер ремикс япалар. Ве мен бабам дейд, бу нас ши? Мен да бабам чалгыжы, бу кулакка зарар дейт. Мен аңлайм, биздин молодежь тек истей развиваться, ама Тегеран өз тамырыну керек. Білесің, турк музыкая бар незет. Онун незети соң кача. Истер едим ки бу ремикс болмаган шейлерни япмага. Чүнки незети кача. Лёман, сен не дерсің? Бул маселеден доогру айтасың Эскендербей, чүнки биздин Кырым татар түркүлөрү базы вактынан аз олар бар ойлой алмак керек. Чүнки аны дээнештирелер, мына келечек жашыл балдар, алар аны ойлой эшителер, а өз темелин билмейлер. Сонун бул баланын кулагында кала, назайды бул маселен, например, Учкур жолусунда там ремикси аны яптылар, ал баланын кулагында калды дегенде. Он темелин билмей ал бала, кайдан билечек он? Он мына ремиксин дегенде, ал жакшы о, все. Буда проблема. Буда проблема. Демек, демек, халк жырларын яңадан ижра этмек, бу жакшы, ама аны ижра эткенде шу хайделерге уймак керек, шу правилаларын эпсин соблюдать этмек керек. Бунун үчүн чок, багышларсың, Фестиам, сен лафыңды создум, чок продюсерлер бар, дайыма белли продюсерлер, бу Арсен Ога Усманов, Фахтем Ага Булатов, пек чок. Олар, іште консультация, оларға мүлкім бармаға, олар йоқ демезлер. Чүнке олар білелер фактураны, нас тикаран мүлкін оны дегіштірмеге. Іште өле. Аңлашылды. Бұл асында е, керчектен де жиди бір мевзу. Біз бұл ақтада бөлі айру оларақ чалғыжыларыны дәвет етіп лафетірміз қысмет олса. Шымды бөле суаль, сіз айттыңыз. Аккордеонға өгірендіңіз. Шымды мана бұл нағара, егер яңылмасам, бөлі да насыл ұруф әлеттілерін чала білесіңіз? Тек мұна бұл әлетті дегенде. Аға, я бөлі дарбука... Дарбукада да чалам, наз ба айтқандай, но баз вақытында тоқ бұда. Бұл темел. Я, Эскендер бей, сіз аккордеондан қайрыда башқа чалға әлеттілерін қуланасыңыз ма? Балықтан барабан, трампетті севейдім. Бабам маға... Сіз бөлі дуэт, бір-біріңіздің деңіштері білесі. Таптық, таптық қосызым. Бүгінгі күнде насыл тақымларда чаласың? Бұйыр. Дестанк тақымда чалам. Фейзи Алиев. Алим Алиев, Эдем Алиев. Сіз дортынжи? Мен дортынжи. Машалла. Әлбет Исмаил Садыков бізден аккордеонист бала чалаша. Гүзел. Да. Эскендер бей, сіздің тақымларыңыз? Біздің тақымыз қалабалық. Чалғы тақымы суматоха, да? Доғы ма? Белі. Энвер Ибраимов, Сервер Ибраимов, Аға Қардаш, Осман Бубышев, Джафер Абдураманов, мен. Пек ижади балар, пек севімлі балар. Яқшы
чалалар. Оз ішіне бек істедатнен келелер бұл ішке. И біріншіден бұл біз оз-озыны таптық ағылақ. Беш пармақ бар. Ве іште бұл беш пармақ оз-озыне тікаран оқшай. Енді сен білесем, дабыр музыканы дүңлемеге вақыт келгендір, дабыр аваны бізге бақшыш етерсіз мұ? Насыл ерларшымды олачақ? Біз Қарасудан келдім. Қарасу ақында бір ер деген дайын. Пек гүзел, пек гүзел. Бойрыңыз. Келіңіз дүңлейік. Бізім айтқан едіқ, бізім субетіміз құру субет олмай жақ, музыкада яраштыра жақ. Оны шынды музыка дүңлемеге вақыт келді. Қарасуға тойғада бардым, дабылда ойнадым. Мен Қарасуға тойғада бардым, дабылда ойнадым. Ойнай да ойнай, тоялмадым, чарашысыны тойларым. Ойнай да ойнай, тоялмадым, чарашысыны тойладым. Менім адым Алимай тамақ, дағларда кезерім. Менім адым Алимай тамақ, дағларда кезерім. Дағларда едім, çöllerde idim, çarşısını boyladım. Dağlarda idim, çöllerde idim, çarşısını boyladım. Şu karasına kopurdu, üç gece bekledim. Şu karasına kopurdu, üç gece bekledim. Gel gene de keçke düşmanlara tüfekimi dikledim. Gel gene de geçke düşmanlara tüfekim dikledim. Cevizin kabuğunda ellerim yaralandı. Cevizin kabuğunda ellerim yaralandı. Akıl seni derdi gidi, yüreğim yaralandı. Akıl da senin derdi gidi, yüreğim yaralandı. Arslan yavrum kız senin adın diye yürü gidiyek bu dağlara gezmeye.
Fındık fıstık aladım sana yemeğe. Yürü gidiyik bu dağlara gezmeye. Yavaş yavaş bastaki tam tam oynamasın. Yavaş yavaş bastaki tam tam oynamasın. Akıl senin derdini de yüreğime yaralansın. Akıl senin derdini de yüreğime yaralansın. Arslanı yavrum kız senin adın Ediye. Yürü gidiyek bu dağlara gezmeye. Fındık fıstık aladım sana yemeğe. Yürü gidiyek bu dağlara gezmeye. Чалгыларыбызга сагы болуңуз келгениңиз үчүн бөлө гүзел субет ве бөлө гүзел ажайып музыка үчүн сизге тешеккүрлөр билдиребиз. Зыре ханым Кадыеванын гүзел бар ири бар чалгыжы деген ири ве анда ойлой сөзлер чалгыжынын кейфи ярамай болса да о эп парчала деп сиздин кейфиңиз эсе дайыма тек жакшы болсун ве сиздин чалга алетлериңиз сиздин элериңизде дайыма севги эле жанлансын. Чоң сагы болуңуз, кайырлуу күндөр тилейбиз. Сагы болуңуз. Сайгылы дастылар, бойлы лекнен бұзым яйнымыз девам әте, венев бетекі қысымызны сізге тақдим етмеге ашықамыз. Бұйырыныз саба программасында айрылмаңыз.